Boi go snapu dya. Ma mi no e si yongu boi e du den sani disi. Ala yongu boi san mi e si na ini Papaisi. Mi Hermitage Mall, den boi e waka waka. Den sma e verwonder. Ma ini a verwonder san den e verwonder. Toch, den e hati unu tu omdat a tru e kon na doro. Si, go ahead. 1 Corinthians chapter 1, verse 26. For ye see your calling, brethren, how that not many wise after the flesh, not many mighty, not many noble are called. Yu si, tak' unu mus breiti tak' toch. Omeni fu den wijs tapu a grontapu, a moro hei wan no gi den man a tru dya. Vader no kari den man. Vader libi den ini den universiteit denki, ini den monteur denki, ini den ingenieur, den entrepreneur, nanga ala neur, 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 directeur. Ya toch, te wan sma e go a universiteit. Yu no man taki nanga so wan sma, vooral den umasma. Doctorandus. Doctorandus, ai, so bun a abi wisdom. Read it. 1 Corinthians chapter 1, verse 25. Because the foolishness, Salakia, verse 26. For ye see your calling, brethren, how that not many wise Den a no omeni wijs man, yu si, go ahead. After the flesh, Si? Not many mighty. Not many, no, a no wan echte man san abi moni. Yu si, go ahead. Not many noble are called. No wan elite man tu no kari fu kon ini a tru dya. Go ahead. But Yahweh the Most High hath chosen the foolish things of the world. A moro hei wan kisi fu sabi a tru dya, den moro lawlaw sani san den sma e si tapu grontapu. Dati e represent unu, want na leki lawlaw pikin boi den sma e si unu. Pe san nanga den pikin boi disi? Ala. Ma ini a mind fu mi, mi bigi moro yu. Winsi yu abi leeftijd moro mi, ma wisdom san mi abi e kiri a mind fu yu. Omdat yu mind dede. Winsi yu abi omeni moni, sondro a knowledge dya yu dede. Go ahead. 1 Corinthians 1 and 27. But the Most High hath chosen the foolish things of the world. Of the world. Go ahead. To confound the wise. You see, to confound the wise. Fu kan stel den wan san denki tak' den wijs tapu a grontapu, om ze terecht te stellen, om ze terecht te wijzen. Van, ei, luku dape yu e go fowtu yere. Ma den no wani teki en. Fu den wani bereken taki, o, ei, no wan pikin boi no e kon taigi mi sani yere. Ei, yu no e si tak' mi bigi moro yu. Fa yu e kon leri wan bigi wan wan sani? Ma nanga wisdom disi wi e correct yu, yu bigi of yu no bigi. Wi e poti yu tapu yu presi volgens a wortu fu a moro hei wan. Go ahead. 1 Corinthians 1 and 27. But the Most High hath chosen the foolish things of the world to confound the wise, and the Most High hath chosen the weak things of the world to confound the things which are mighty. Yu si, a e gebruik den moro swaki sani. Yu si? Ya, wan aksi. Unu na den Hebreeuwse Israëlieten, èn wi e teach den brada nanga den sisa fu unu a tru, fu den kan drai kon baka, want destruction e kon tapu a grontapu. Sabi toch, derde wereldoorlog. Unu de ten no de. Ma unu leki den profeet, a moro hei wan rise up fu kon waarschuw. Suma na yu, papa, meki a aksi. Yu biologische vader. Yu padre fi yu srefi. No, mi aksi sortu folku, sortu ras na yu. A man na nengre. Oké, dan yu na wan prins, yu de fu a kopuso folku fu a moro hei wan. Yu si? Dus, nanga den nengre nanga den ingi wi e taki, omdat na gi den a tru disi den bestem. Yu si? Ma a skrifi ook so taki bigi sei fu a nation, un eigi folku, den nengre nanga den ingi, a no o de gi den man, den man o de against a tru dya. Den man o feni taki san wi e taki dya a no a tru. Yu sabi toch? Ma scripture taki, a Bijbel taki over ala den sani dati. Yu si? Èn na wan pikin gedeelte nomo o wiki. Dus na gi den un de, yu sabi toch? Lord wil en kan leki fa yu e arki dya, a moro hei wan opo yu mind te yu go na oso fu yu si taki disi na a tru. Yu si? Dus na dati wi e teach. Wi e teach ook tu taki, a wan san wi e kari Yesus, a man no e sidon uit precies so, a man e sidon uit leki wan zogenaamde blakaman. Yu si? Dati na den lei san wi e kon broko, wi e sori den taki, a wiki fu a grontapu na den zogenaamde wetiman, na den man na devil volgens a Bijbel. Yu si, na den man na un enemy. Yu sabi toch? Dus na dati wi e taigi den people. Èn a man ya a no Yesus. A man ya a no Yesus, a man ya na Yahweh Shai. Gado nen a no Gado, Gado no a titel, en nen na Yahweh. Yu si? Dus na dati na san wi e teach den people. Yu si? Go ahead. Go ahead. A sani disi, a frow disi, a kan leki a dipi, ma mi o gi yu a basis kon fu yu follow. Yu si, a frow dyaso, a frow disi na Amerikan, e represent Amerikan. Yu si, èn a beest disi e represent NATO. Yu si, North Atlantic Treaty Organization. Yu si, èn den 10 horen, toch, e represent den 10 kondre fu Europese Unie. Yu si, na den man disi na a devil, na den man disi. Den seibi ede e represent den seibi kingdom san a wetiman e rol tapu a grontapu. Èn ondro den seibi kingdom yu abi 19 kondre. Yu si, èn na Amerikan na a wan san sidon, toch, tapu a beest, tapu den tra kondre dan. Yu si, èn a profesi de nownow de e vervul tak' den man disi, den kondre disi, den man o hati Amerikan. Yu si, den man o hati a hoer, want na wan bitch de dya, yu si en. Èn a cup san a sma hori, a frow hori na en anu dya, dati e represent den filosofi san Amerikan e panya tapu a grontapu. Yu si, yu kan leisi den democratie, religie, idolatry, homosexuality, lies. Yu sabi fa toch? Adultery, murder, hebzucht. Yu si, na den sani Amerikan e panya tapu a grontapu, na soso wickedness. Yu si, èn den a beest nanga den 10 horen, den man o hati a hoer, o hati Amerikan, dan den o bron en nanga faya. Èn dati e represent a derde wereldoorlog. Yu si? Èn a precies so a skrifi na Bijbel, ma efu yu no abi a wisdom dan yu o leisi en letterlijk tak' wan dragon, bla bla bla, ma a e represent wan sani. Yu si, ma disi, den zogenaamde pastor nanga den tra man, den man no abi a wisdom dati fu break en down. Yu si, punt één, den man no e go ini a buku fu Openbaring srefi, want dape nanga soso code a skrifi. Yu si, ma unu, door den teaching fu den elders nanga den apostel fu unu san e tan a New York, den man teach unu, yu si, fu wiki kon ini a truth, bigin volg den man, den man bigin teach unu, a moro yu wani deal nanga unu, tapu a eerste plaats, a moro yu wani mus e deal nanga yu, fu opo yu mind, fu yu kan ontvang a truth disi. Want a truth disi dipi. Yu si, san wi e teach den people dyaso na basis wi e gi den. Efu a moro hii wan e deal nanga yu, wi e go dipi, èn efu a moro hii wan wani teki yu, a e opo yu mind, dan yu e begrijp. Yu si, ma efu a no gi yu, yu kan du san yu wani. Yu si? Go ahead. Proverbs chapter 1, verse 22. How long, ye simple ones, will ye love simplicity? Si, how long, ye simple one, will ye love simplicity? A nation fu Israel, den nengre nanga den ingi, den simpel. Den no lobi onderzoek sani. Den lobi te ala sani e go switi, waka, koiri, rei wagi, du omen sortu sani, travel, a heri grontapu. Si, simpel. A skrifi tak' unu simpel wan. O langa wi o man lobi a simplicity? O langa wi o lobi switi libi? O langa a o teki fu un go arki san na a tru? Go ahead. Proverbs chapter 1, verse 22. How long, ye simple ones, will ye love simplicity, and the scorners delight in the scorning, and fools hate knowledge. Yu si, and fools hate knowledge. Idioten e haat wijsheid nanga understanding. Yu si, te yu e haat wijsheid nanga understanding, ben je een idioot. Fool. San na wan fool? Wan fool na wan idioot tok. Te wan man taigi yu tak' yu a fool, a man taki yu na wan idioot. Yu si, èn efu yu haat wisdom nanga knowledge, èn a true wisdom nanga knowledge nomo san de tapu a grontapu dya, na knowledge nanga wisdom fu a moro hei wan, a Bijbel. No wan tra presi wisdom nanga knowledge no de. De rest na fu a grontapu. Èn a moro hei wan taki a wisdom fu a grontapu na rommel gi en. Yu si? Go ahead. Go ahead, read it. Verse 23. Verse 23. Turn ye at my reproof. Behold. Turn you at my reproof. Behold, I will pour out my spirit unto you, and I will make known my words unto you. Yu si, a moro hei wan taki efu yu e arki, a o poti a spirit na yu tapu. Èn a o meki yu sabi a wortu fu en. Yu si, èn a moro hei wan altijd e deal nanga wan pikin nummer. Altijd a moro hei wan e deal nanga wan pikin nummer. A moro hei wan noiti no e deal nanga bigi masa. Dus a moro hei wan, yu mus bigin si kba tak' a no e deal nanga volle evangelie, Christianity, Rooms-Katholiek. A no e deal, omdat den man dati na bigi masa. Na duizenden, miljoenen sma e volg Rooms-Katholiek, volle evangelie. Yu si, a moro hei wan altijd e kisi gi wan pikin nummer. Èn efu dati ben de a tru, un ben de ini a kingdom kba. Yu si, ma dati na wan tra punt baka, wi o kon na en tapu so. Go ahead. But ye have said, Salakia, because I have called and you refuse, I have stretched out my hand and no man regarded. Yu si, read it again. Yu si, na a sem sani san mi ben taki, tak' te yu e verdrink, a moro hei wan e langa en anu kon, yu e naki en anu puru, yu wani dede. Na so, na dati e psa nownow de. A nation fu Israel e sungu. Den nengre nanga den ingi den e sungu. A moro hei wan e langa en anu kon. A e seni den messenger kon warskow. I si, a e langa en anu kon. Ma san den nengre nanga den ingi e taki: Nei, un no wani yere yu. Unu na pikin boi. Un wani yere pastor. Daarom un o dede. Read. Because I have called. I si, because a moro hei, because I have called. A moro hei wan e kari unu. Go ahead. And you refuse. En i negeer. En den nengre nanga den ingi, den man e negeer a wortu. Den man no e negeer unu. Unu e du a wroko fu a moro hei wan. A wortu fu a moro hei wan, den e negeer. Daarom den o dede. Ai toch. Go ahead. I have stretched out my hand and no man regarded. I si, a moro hei wan langa en anu, en a no letterlijk a e bedoel taki a langa en anu, a e langa en anu nanga a wortu. A gebruik unu leki en anu nanga en mondstuk fu taki. So a moro hei wan e langa en anu. Ma san den e du? But, and no man regarded. I si, en no wan man no suku fu hori a moro hei wan anu. Den e reject a wortu fu a moro hei wan. Volgens sma den e denki taki, ei, na unu srefi moto kon, un e kon denki san un e denki. I denki efu na fu unu srefi, i denki taki un bo du en? Den yuru dya na ini wan bigi restaurant mi bo sidon e du, efu mi e smoko wan asi of mi e du sani. Of mi e suku pikin meid. Na dati mi bo du. Ma a moro hei wan kari mi kon fu kon sabi a tru. En a gi mi wan opdracht fu mi du a wroko. Daarom meki mi e du en. I si. En na zo meteen a heri sani so stop. Yu no o si den man moro tapu strati. A moro hei wan o puru en, a o hari en anu. I si, nownow a moro hei wan e langa en anu. Dadelijk a moro hei wan o hari en anu. Taki oké, den wan san ben wiki, den wiki kba. Oké, brothers, dan un no abi go na strati moro. Nownow na ten fu destruction. En na destruction un e wakti. Intussen tijd un e wakti a destruction, un e begi a moro hei wan fu a gi un krakti. Geloof, fu tan hou vol ini a destruction san e kon, want a destruction disi o verschrikkelijk. Yu no man maak deel uit ini en. Unu na suku un e suku fu safe, un wani safe. Un no wani de dya e du wan lo lawlaw sani, e waka waka e du, e denki wan lo, e meki wan lo plan. Fa mi de dya mi no e meki no wan plan. Ala den plan san mi ben abi bifo mi fosi mi ben kon ini a tru, ala den plan dati cancel. Nownow mi plan na fu mi wani safe, mi wani de ini wan chariot. Nanga samen nanga den brothers. Si, mi wani si de rest fu den brothers, den sincere brothers san e teach a wortu dya. Samen. I si, e pasa a eerste wijn samen nanga Yahawashi. Dati na mi goal. Si, go ahead. Verse 25. But ye have set at naught all my counsels, and would none of my reproof. I si, no wan fu den, no wan fu den, no wan fu den san fu father un no ben wani sabi neks. En ala den correctie san a moro hei wan ben e gi unu volgens den profeten, no wan fu den reproof dati un no ben wani. No wan correction, no wan instructie un no ben abi fanowdu. Volgens unu, den nengre nanga den ingi, un e libi bun. Un wicked. Go ahead. Verse 26. I will laugh. I also will laugh at your calamity. A moro hei wan taki ensrefi o lafu te den calamiteiten o doro na un fesi. En mi ben taigi yu kba fa a moro hei wan e lafu. Mi ben taigi yu kba fa a moro hei wan e taki. A moro hei wan e taki via den boodschapper. En a o lafu ook tu via den boodschappers. Te den tranga ten nanga destruction o kon ini Sranan, un no o sari, un o lafu, en un o aksi a moro hei wan fu a tyari moro destruction kon ini Sranan. Meki den dede. Want un e taki a wortu fu a moro hei wan en den no wani yere. Bun furu Srananman o dede. Un bigin sabi dati. Sranan a no wan gezegend land. Ai, un no si taki Gado lobi Sranan. Ai, san no e psa ini Sranan. Gado lobi Sranan. No wan tranga winti, aardbeving. Sranan de tapu a wereldmap nog steeds. Sranan a no wan kondre san e zweef gewoon. A de tapu a wereldmap. Dus ensrefi o destroy. Kande a no o destroy helemaal, ma a moro hei wan o punish alen. Efu a no nanga aardbeving nanga tranga winti, efu a no nanga tranga winti nanga hongersnood. Dus un no abi verwacht taki government o save unu. Un no verwacht tak' regering o save unu. No wan regering no o save unu. Regering e luku den eigi bere. Ala den zogenaamde hoogwaardigheidsbekleders. Den man no e gi fodem about den Srananman. Dus un no abi Bouta, Bouta, tak' Bouta o save unu. Bouta o save ensrefi. Kon kibri ondro en bigi tunnel na ondrogronti te a destruction e kon. A enigste wan san kan save unu na a wan san un e kari Yesus. En tru nen na Yahawashi. Redding no de ini no wan tra fasi. Dus efu yu denki tak' yu bonuman o man redo yu, Bouta nanga ala den tra rommel, of yu denki tak' a man fi yu san abi omeni moni o man redo yu, ensrefi o dede leki wan umasma. Go ahead. I will mock when your fear cometh. Yu si, a moro hii wan taki, dan fosi a o teki kik, dan fosi a o teki fatu, a o teki kik, te a destruction o kon tapu a nation fu en, den nengre nanga den ingi. Nownow de, den sma e teki kik tapu unu, na leki fatu un de gi den. Man zowel uma. Yu si, un lafu. Den boi disi. Efu a mi, mi á be o du a sani ya. Efu na mi, mi no be o du en. Nye, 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 nye. Ma nownow de un e swari ala sani. Si, go ahead. Verse 27. When your fear cometh as desolation, and your destruction cometh as a whirlwind. Si, te a destruction o kon leki wan tranga winti na den tapu. Go ahead. When distress and anguish cometh upon you. Yu si, te stress, yu si, nanga angst o kon tapu den sma. Go ahead. Then shall they call upon me. Dan fosi un o kari na a moro hei wan. Nownow a moro hei wan e taki nanga unu, neks un no wani yere. Un e meki omeni plan, 2, 2, 3, 4, 5 yari plan, mi bow a oso, mi bai a dyari. Ma yu no e luku den profesi fu a Beibel tak' derde wereldoorlog e kon, un o destroy a heri grontapu. Yu si? Go ahead. Then shall they call upon me, but I will not answer. Yu si, ma a moro hei wan taki, te den sani o kon tapu den pasi, dan un o wani kari a moro hei wan, ma a moro hei wan no o de fu feni, èn a no o de fu gi un antwoord ook tu. Èn dati e represent unu, want na unu a moro hei wan e gebruik. Yu si, Lord willing, a spirit fu a moro hei wan de na un tapu. Yu si fa un e du a wroko dya, na unu a e gebruik, toch, fu warskow unu. Ma dadelijk, èn a no dadelijk, na so meteen mi man, a hongersnood fu a wortu. Amos 8 vers 11. A de leti dya in vervulling. Pe den man o bigin blokkeer ala den video tapu YouTube. Yu si, omdat na dape a internet a moro hei wan gebruik leki wan wapen fu panya a tru tapu a grontapu. A internet ben set up fu om a tru disi panya tapu a grontapu. Èn a de ini a Beibel tu. Yu si? They shall seek me early, but they shall not find me. Yu si, they shall seek me early. Un o lon suku a moro hei wan vroegtijdig, te un o bigin si den probleem. Ma san? But they shall not find me. Yu si, un no o feni a moro, un no o feni a wortu. Go ahead. For that they hated knowledge and did not choose the fear of the Lord. Omdat un ben hati a wijsheid nanga knowledge disi, èn un ben kisi fu no frede a moro hei wan. San o psa? And did not choose the fear of the Lord, they would none of my counsel. Yu si, un no ben wani neks fu a moro hei wan. Go ahead. They despise all my reproof. They despise, yu si, un negeer ala den correctie san a moro hei wan ben e gi unu, volgens de profeten. Go ahead. Therefore shall they eat of the fruit of their own way. Yu si, daarom meki un o nyan fu den froktu fu un eigi pasi. Èn den froktu fu un eigi pasi na wickedness, na sondu. Èn sondu e leid tot dede. Efu un no ben sabi. Go ahead. And be filled with their own devices, for the turning away of the simple shall slay them, and the prosperity of fools shall destroy them. And the prosperity of fools, want na dati den man e teach ini kerki. Prosperity, a mus go gi. Efu yu ben abi wan oso, yu o feni ete wan oso. Yu si? Ya toch. Efu yu ben abi wan wagi, yu o feni ete dri wagi. Na prosperity, aardse goederen, het moet goed gaan voor je. Welvaart en welzijn. But whoso hearkeneth unto me shall dwell safely and shall be quiet from fear of evil. Read it again. But whoso hearkeneth unto me shall dwell safely. Ma den wan san e arki a moro hei wan èn e teki heed na a wortu fu en, den wan dati o de safe. And shall be quiet from fear of evil. Yu si, èn te frede, te problema o de tapu den, tra sma san no ben wani yere, yu san ben e teki heed na a wortu, a moro hei wan o bescherm yu. Fa? Yu no sabi, ma a o gebeur. Omdat a moro hei wan taki. Èn ala sani san a taki e kon tru. Volgens a Bijbel. Go ahead. Psalms chapter 74, verse 9. We see not our signs, there is no more any prophet, neither is there among us any that knoweth how long. O the Most High, Yahweh, how long shall the adversary reproach? Shall the enemy blaspheme thy name forever? Why withdrawest thou thy hand, even thy right hand? Pluck it out of thy bosom. Psalms chapter 74, verse 9. We see not our signs, there is no more any prophet. Si, read, read, read. Psalms 74, verse 9. We see not our signs, there is no more any prophet, neither is there among us any that knoweth how long. Dus disi na baka di a famine of the world e doro. Ya toch, te den prophets no de moro, dan ala sma o taki, te den sani o bigin psa. Yu sabi toch, gi mi Ezekiel 33 and 34. Te den sani o bigin psa, den sma, dan fosi den sma o si taki, ei, yu sabi toch, dan fosi den kon na a moro hei wan taki, ei, o langa, yu sabi toch, want un no e si no wan prophet. Yu sabi toch. Want nownow leki fa un e taki, no wan sma no e bribi, ala sma, yu sabi toch, den man e, yu sabi toch, den man e negeer unu. Den man e despise den wortu fu a moro hei wan. Ma a famine of the world na leki dya, dus un no e span. Yu sabi toch, Lord willing, leki fa den man taki 23 april, yu sabi toch, den man block ala den video's fu YouTube. Yu sabi toch? Psalm 74, verse 9. We see not our signs, there is no more any prophet, neither is there among us any that knoweth how long. Yu sabi toch, want na unu, unu sabi o langa ete. Yu sabi toch, sanede, omdat unu e volg den prophecies fu a buku. Yu sabi toch, fu a Bijbel. Yu sabi toch, en dati, omdat wi e volg den prophecies fu a Bijbel, wi kon si taki, ei, a wan san wi e kari Yesus en tru nen na Yahawashi de leki dya. Yu sabi toch, a kingdom of heaven na leki dya. Yu e volg? Verse 10. O Yahweh, how long shall the adversary reproach? Shall the enemy blaspheme? Psalms chapter 74, verse 10. O Yahweh, how long shall the adversary reproach? Yu si, o langa, toch, a adversary, dat betekent tegenstander. Yu si, dat e represent Satan. Ma a no spiritual Satan yu e si, a spiritual demon Satan yu e si e du dya. E du sani dyaso. Na sma a e gebruik. En dus dati wani taki den wetiman nanga den tra nation. O langa a o teki ete fu den zogenaamde wetiman nanga ala den tra nation, toch? Yu si, e teki kiki, e teki fatu, e si en gekozen volk leki wan lawlaw sani. Yu si, how long? Èn na dati wi e krei ala dei taki o langa a sani dya e teki ete, Masra. Taki den nengre nanga den ingi o de ini slavernij, o tan worship den wetiman nanga ala den tra nation. O langa a o teki ete? Yu si, go ahead. O Yahweh, Psalms 74 verse 10. O Yahweh, how long shall the adversary reproach? Shall the enemy blaspheme thy name forever? Yu si, shall the enemy blaspheme thy name forever? Ma na dati den e du toch. En twee derde fu a unu volk ook tu, na unu enemy tu. Yu si? Ya toch, you are of your father the devil. En dati a e taki over den wetiman, omdat bigin sei fu a nation fu Israel, wan volk away fu den wetiman. Yu si? A wetiman e bribi taki ya, Gado no de, Gado lobi ala sma. So ook tu a twee derde fu a nation fu Israel, na so den e bribi tu. Den e bribi san a wetiman e taki. Yu si, o langa, toch, den o man ontheilig a nen fu a moro hei wan. Ma na dati den e du. A moro hei wan nen heilig. Ma na so den ontheilig a nen, den e si en leki lawlaw sani, ya, san yu e taki, a wan kuli nen nanga bla bla bla. A na dati na a power boy, na Yesus nanga disi nanga dati. A moment yu e poti a moro hei wan nen na wan sei, yu e si wan trawan moro belangrijk. Na blaspheme. Yu fosi e lei taki na disi. I si? Ma den man e lei taki na Yesus. Na lei, na lei, ya. Den wet.